Wel, helo bawb a chroeso i'n digwyddiad Mawrth Meddwl ni yma ar gyfer meddwl.org. Gobeithio o'ch chi gyd yn cadw'n iawn. Fel ydych chi'n gwybod, yn y gyfres yma, da ni'n sgwrsio efo unigolion o bob cwr a Gymru sydd yn rhannu profiadau nhw ac yn rhannu cyngor nhw hefyd am sut allwn ni fynd ati i hybu'n iechyd meddwl a lles. A heddiw, dwi'n rili falch bod gennau gwmni Brân Devey. Croeso mawr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn am cael fi. Dim problem o gwbl a diolch am gytuno i gyfrannu i'r gyfres yma. Felly, Brân, i ddechrau ti'n gweithio efo Ramblers Cymru. Neu di sôn wrthyn ni chydig bach am beth ydych chi'n neud a beth ti'n neud o ddydd i ddydd hefyd, Brân? So na i ddechrau efo beth dwi'n neud o ddydd i ddydd. Fi di'r rheolwr cyfathrebu, so dwi'n edrych ar ôl y sianel i cyfathrebu gyd, trio hybu, cerdded, a anaml da ni'n edrych ar yn ystod y tymhorau gwahanol, da ni'n edrych i hybu cerdded trwy ledled Prydain lle, ond dwi'n dieddol o ffocysu ar Cymru a trio neu'n siŵr bod y llais Cymru yn cael allan yna, cael ei weld. A just really, da ni'n rhedeg cwrsio hyfforddiant am cerdded, so os mae pobl eisiau dysgu, sydd allan map neu beth fel yna, so mae yna lot o bethau da ni'n hybu a hefyd y grwpiau cerdded a bethau fel yna, a grwpiau sydd yn edrych cadw a chynnal, llongeg, llwybrau cerdded hefyd. So mae gennym ni lot o aelodau a gwirfoddolwyr ledled Cymru a hynna sy'n gyrru beth da ni'n neud ynghyd â'r prosiectau da ni'n rhedeg hefyd. So fi sy'n edrych ar ôl marchnata cyfathrebu. A wedyn, be mae Ramblers yn neud? Mae Ramblers yn neud lot mwy na be mae pobl mae Ramblers yn neud, dwi'n meddwl da ni'n neud. Yn aml, da ni'n cael ei gwybod am y grwpiau cerdded, a mae yna lot o grwpiau cerdded. Ond da ni'n neud lot o gwaith ar hyn o bryd. Mae gennym ni prosiect llwybrau lesiant, so da ni'n mynd i fod yn gweithio efo 18 cymuned ledled Cymru i gwella natur a mynediad yn y cymunedau yna. So, da ni yn yr cyfnod gynnar o edrych ar hynna ar hyn o bryd. Mae gen i swyddogion rwan ar lawr gwlad yn gweithio efo'r cymunedau. A wedyn, da ni'n neud lot o gwaith polisi hefyd, yn ceisio wneud yn siŵr bod y Llywodraeth yn ariannu pethau llwybrau mynediad ar gyfer yr awyr agorad. A hefyd weithiau da ni'n neud pethau ynglyn â, os oes na corff mawr eisiau cael mynediad yn rhywle, da ni weithiau yn mynd lawr broses cyfreithiol i amddiffyn hawliau cerddwyr a hawliau mynediad hefyd. So, mae'n ystod iawn o bethau, mae hwnna'n rhyw flas bach ohonyn nhw. Da ni wedi gwneud pethau fel helpu, yn amlwg, mae pawb yn gwybod am y llwybr arfordir, ond nath Ramblers gwthio'n galad i cael y llwybr yna, so da ni'n gwneud pethau fel yna hefyd, os oes yna rhywbeth da ni'n credu yn efo. A hefyd da ni newydd gorffen marcio llwybr taith Cambria, sy'n rhedeg bron i 300 milltir o Cerdded i Castell Conwy. Waw, dipyn o dasg. Wel, waw, diolch yn fawr iawn i ti Brân am ran hynna. Mae'n swydd bwysig a diolch am beth ti'n neud a diolch am beth ydych chi'n neud i hybu cerdded ac awyr agored yma yng Nghymru. A dyna pam ti yma heddiw Brân i sgwrsio efo ni am fuddion cerdded fel dull i hybu iechyd meddwl a lles. Felly, gad i ni ddechrau wrth sôn am hynny felly. Be ydy'r buddion mae rhywun yn cael o gerdded? Achos da ni'n meddwl falle am y buddion iechyd corfforol da ni'n cael o gerdded, neud yn camed. Dwi'n un o'r bobl yma sy'n defnyddio un o'r smartwatches yma. Da ni yn y clwb. I fesur faint o gamed da ni'n neud bob dydd. Ond sôn wrthyn ni am y buddion o ran iechyd meddwl a lles a sut allwn ni elwa fod yn cerdded mwy o bosib? Yn amlwg, fel ti'n deud, mae'r buddion corfforol i weld yna, ond dwi'n meddwl y peth pwysig ydy cerdded mewn natur ydy'r peth rili sydd yn dod â budd o ran iechyd meddwl, a mae'r llwybrau yn amlwg yng Nghymru, mae yna lot o natur o'n gwmpas ni, a mae yna lot o, hyd yn oed dwi'n byw yng nghanol Gaerdydd, mae yna ddigon o parciau, diolch yn bell i fi fynd i cefn gwlad a fynd i cerdded mewn llefydd llai poblogedig. Ond dwi'n meddwl mae cerdded o rhan iechyd meddwl, be mae'n neud, pan ti yn natur, mae'n gadael i'r bren i troi ffwrdd. Da ni gyd yn byw rwan bywydau prysur iawn. Da ni o flaen y sgrin ffôn, o flaen y sgrin cyfrifiadur, a mae'n gallu teimlo'n ddi-stop, really. So i fi, yn bersonol,
cerdded yn rhywbeth lle ti'n gallu camu ffwrdd hwnna. Wrth gwrs, os gen ti cyfrif Instagram neu rhywbeth fel yna, ti eisiau rhoi llun i rhannu, mae yna rhywbeth eitha neis am hynna hefyd, a gobeithio bod hynna'n ysgogi pobl eraill i fynd allan i cerdded hefyd. Ond mae cerdded ochr yn ochr yn aml, dathon ni'n neud rhywbeth efo amser i newid Cymru yn gynharach yn y flwyddyn, yn edrych ar buddion cerdded ochr yn ochr, cos be da ni'n ffeindio ydy pan mae pobl yn siarad am problemau, bethau fel yna, weithiau mae gwynab i gwynab yn eitha anodd i pobl, ond pan mae pobl yn cerdded ochr yn ochr, mae'n creu dynamic gwahanol, a mae pobl yn teimlo'n fwy cyfforddus i siarad. Felly, os ydych chi'n gwybod am ffrind, neu os ydych chi'n mynd trwy cyfnod anodd, weithiau mae'n jyst mynd am dro ochr yn ochr efo ffrind, a bod mewn natur, a bod yn just cymryd o'i gyd i fewn yn gallu helpu yn fawr i bobl. Am bendant, dwi wedi profi hynna'n hun trwy cerdded gyda ffrindiau, siarad am problemau iechyd meddwl dwi wedi cael. Da ni'n gyd yn mynd trwy cyfnodau anodd yn ein bywyd, lle da ni'n teimlo bach yn isel, a mae pethau yn anodd. A i fi, mae cerdded, therapi mynydd dwi wedi bod yn galw ers blynyddoedd, pan dwi'n mynd i'r mynyddoedd, a dyna di'r esgus dwi'n rhoid i'r teulu am diflannu y bryniau. Ond mae o'n wir, os oes gennym fi unrhyw problem yn y mywyd, un o'r pethau gyntaf dwi'n gwneud ydy mynd am dro i rwla ddistaw, unai gyda ffrind neu aelod o'r teulu neu weithio ben fy hun. A just cael yr amser yna i troi i ffwrdd a i adlewyrchu ar beth da ni'n mynd trwyddo fo dydd i ddydd. Mae bywyd yn reit, efo Covid a bob dim hefyd, mae di just neud o chydig bach mwy ddi-stop mewn ffordd, a dwi'n meddwl mae rhaid i ni cymryd yr amser yna i ni'n hunan. A dwi dod yn ôl, dwi'n teimlo lot gwell yn syth. Mae fwy o pobl sy'n cerdded yn siarad am hynna, boed o'n mynd am dro yn y bryniau ar lan y môr, neu mewn parc, neu beth bynnag sy'n agos i chi. Fantastic, mae'n mor ddifyr beth ti'n deud am cerdded ochr yn ochr, achos o'n i'n mynd i ofyn i ti, achos mae yna wahaniaeth rhwng mynd i gerdded ar ben dy hun, achos dwi'n meddwl am yr ymadrodd, dwi'n defnyddio'n aml yn deud wrth y gŵr neu wrth y ferch, reit, mae mam yn mynd am dro a'n i glirio i ffen, a mae hwnna rhywbeth dwi wastad wedi deud, heb feddwl am be mae o'n i lygu ddeud y gwir, ond mae o yn ffordd i ti'n enwedig os wyt ti fel fi a fel ti o bosib o flaen sgrin drwy'r amser, a mae o mor intens bod o flaen sgrin, a dydy o ddim yn dda i ni nad i fod o flaen sgrin gymaint, a mae mynd allan weithiau. So mae ti feddwl rhaid ti ddringo mynydd, allu di jyst mynd am dro bach i wylod y ffordd hyd yn oed, a mae o wir, dwi byth yn dyfaru mynd am dro, dwi'n dyfaru peidio mynd am dro, os ti'n gwybod beth dwi'n meddwl. So mae hwnna'n ddiddorol beth sy'n deud am gerdded efo bobl eraill hefyd, achos o'n i'n mynd i holi, oes a wahaniaeth rhwng cerdded efo rhywun arall neu cerdded ben dy hun, achos pan dwi eisiau clirio mhen, dwi'n dieddol o fynd i gerdded ar ben fy hun. Wel, dwi'n meddwl, da ni gyd o wahanol hefyd, a da ni'n mynd trwy, dwi'n mynd trwy cyfnodau lle dwi eisiau just bod chydig bach mwy ar ben fy hun, a weithiau lle dwi really yn hoffi cael cwmni pobl. So dwi'n meddwl, mae rhaid i ti wneud beth sy'n siwtio ti, a does na ddim one size fits all, fel maen nhw'n deud, o ffordd o wneud o, mae o just beth ti'n ffeindio sy'n gweithio i ti. So mae lot o bobl, pan oedd y merch yn fach, o'n i'n mynd â hi mewn sling yn y bora am dro, just fi a hi, a oedd hwnna'n gret, a oedd o'n rhoi ysbryd i'n partner i. A dwi'n meddwl, just bod yn y parc a just cered ar ben fy hun adeg yna, oedd o'n iawn oedd hi, efo fi, oedd o'n i'n teimlo'n saff, oedd o'n i'n mewn lle braf, a just clywed yr adar a'r natur a gweld y llyn a pethau. Oedd hwnna'n really rhywbeth hyfryd i wneud, ond weithiau, da ni angen siarad, angen prosesu, cos fel proses adlewyrchu, dwi wedi ffeindio, weithiau ti'n gallu adlewyrchu, ond weithiau os mae rhywun arall jyst yn gofyn un neu ddau cwestiwn, a hefyd jyst teimlo'n hyderus, ddim pawb sy'n teimlo'n hyderus yn cerdded yn yr awyr agored yn syth. So dwi wedi bod yn cerdded yn yr awyr agored ers bod fi'n blentyn bach, so mae'n rhywbeth sy'n naturiol i fi, ond mae rhai pobl eich chydig bach fwy pryderus, so falle mae cerdded gyda grŵp o bobl neu cerdded gyda ffrind yn ffordd dda, neu hwnna. Da ni'n ffeindio mae lot o aelodau Ramblers yn aelodau, maen nhw'n hoffi cerdded, ond am cwmpeini maen nhw'n hoffi ymuno ar Ramblers, cos maen nhw'n gallu mynd ar taith gerdded efo pobl eraill, a neu ffrindiau, neu barod falle mae gen nhw ffrindiau yn y grwpio yna, so mae hwnna'n rhywbeth sy'n gweithio iddyn nhw o'r Hydref, lle dwi'n wahanol, dwi'n eitha hoffi bod jyst efo un ffrind, neu eitha dau, ond dim mwy na hynna fel arfer, a dwi'n mynd dieddol o siarad lot hyd yn oed pan dwi'n mynd ar taith gerdded fel ti'n deud, cos dwi'n gadael i'r bren a golchi ffwrdd, ond wedyn ar ôl y taith gerdded adlewyrchu a rhannu'r moment yna, mae'n rhywbeth eitha neis am hynna. Ond a wedyn weithiau mae genna fi lot i ddeud, neu lot i dwi eisiau rhannu yn rhywbeth fel yna, jyst cael allan yna a
cerdded ochr yn ochr yn help mawr i wneud hynny. Mae mor ddifyr. A ti sôn fan'na wedi efo dy blentyn bach mewn sling a ti sôn am bobl hir ac yn y blaen. Mae cerdded yn rhywbeth sydd yn weddol rhwydd ar y cyfan i'r mwyafrif ohonon ni, dydy, ni bod allan yn yr awyr agored, yn dydy. A ti'n meddwl bod angen i ni wneud fwy amser i fynd allan i gerdded ac i grwydro ac i beidio falle meddwl bod rhaid i ni ddringo mynydd neu bod rhaid iddo fod yn rhywbeth trwy dydd. Sy'n rhaid bod yn waith caled nag oes cerdded? Na, dwi wedi dweud hynny yn y gorffennol, mae pawb o fatha Everest eu hunan, so dwi'n cael ei mynd fyny mynyddoedd eitha mawr, dwi'n cerdded yn y Pyrenees, a pethau mae pobl yn edrych ar y llun yn dweud, waw, nes di ar draws rhyw gleisi a rhywbeth fel yma, wath reit berig, ond mae mam jyst yn mynd am dro rownd y pentra yn Bethesda, jyst am dro bach, a mae hwnna'n ddigon i hi, so da ni gyd yn hollol wahanol, a mae rhaid i ni jyst siwtio gweld beth sy'n siwtio ni. A dwi'n meddwl, mae hefyd, fel dwi'n dweud am hyder, so falle os ti isio cerdded ond ti'n gwybod beth i wneud, falle ti'n mynd ar taith cerdded efo grŵp, mae'n arweinydd y grŵp sydd yn gyfrifol am gwybod lle ti'n mynd. So ti'n gallu ymlacio rywsut, lle os ti'n mynd ar ben dy hun, dwi'n mynd ar map, dwi'n mynd ar cwmpo. Ond mae hynna'n sgiliau dwi wedi datblygu dros amser, dwi'n mynd i gallu wneud hynna o'r dechrau. So mae'r dechrau sgiliau na wedyn dwi'n teimlo bach mwy hyderus. A weithiau, da ni gyd, gennym ni lle lle da ni'n mynd yn reit aml i gerdded hefyd. So da ni'n gwybod y llwybr yna. Mae'n ddigon o'r llefydd lle dwi'n Bethesda lle ges i nhw i fyny. Dwi'n gwybod lle mae'r llwybr a dwi'n angen y map i fynd. Dwi'n gwybod yn union lle dwi'n mynd a dwi'n gwybod. A mae hwnna'n reit neis os dwi'n eisiau gorfod meddwl am lle dwi'n cerdded. A dwi'n just gallu ymlacio a just mwynhau'r daith os licio di. A ti'n gwybod yn ystod y pandemig yma wan, da ni wedi gweld mwy a mwy o bobl yn mynd allan i grwydro ac i gerdded ac i ddarganfod llefydd newydd ar garreg y drws. Dwi'n gwybod bod fi wedi gwneud hyn, bod ni'n deulu sy'n mynd allan i gerdded eitha lot am yngwr i'n rhan o'r tîm achub mynydd lleol ac yn y blaen. Mae fel ti wrth i bod o ben mynydd. Mae jyst y cysur yna oedd mynd am dro yn rhoi i ni'n ystod y pandemig ac yn help i ni ddygymod efo popeth arall oedd yn digwydd yn bywydau bob dydd ni. A mae hwnna'n rhywbeth, mae'n siŵr fydd yn aros efo lot o bobl, yn tydi? Ie, dwi'n rili yn gobeithio. Da ni wedi gweld lot o bobl yn mynd allan, a mae hwnna'n yn amlwg yn peth gret. Dwi'n meddwl mae yna hefyd lot o bobl. Be da ni wedi darganfod ydy bod lot o bobl ddim yn gwybod lle i fynd i gerdded hefyd, neu bod yna problemau efo'r rhwydwaith cerdded. So un o'r pethau da ni'n mynd i siarad efo'r Llywodraeth ydy mae angen well buddsoddiad yn y llwybrau cerdded, cos mae lot o llwybrau, mae yna gortyfiant, neu mae'r llwybrau di cael, neu mae'r giatiau di torri, a mae hwnna wedi bod yn rhywbeth da ni wedi bod yn cael nôl gan lot o cerddwyr o'r rhan gwybodaeth. A wedyn, ond dwi'n meddwl be nath Covid wneud i ni oedd ffocysu ar beth sy'n bwysig i ni. A dwi'n meddwl un o'r pethau, yn amlwg mae teulu a ffrindiau pethau yn hynod bwysig, ond un o'r pethau sy'n bwysig i ni ar gyfer ein iechyd meddwl a corfforol ydy fynd am dro bach, a mae'n rhywbeth, fel ti'n deud, rhywbeth eitha syml i wneud. So ti'n meddwl angen par o sgidiau hanner da, a fel mae'n mynd fewn i'r Hydref a gyda, felly jaced cynnes a felly chydig bach mwy o ddillad, ond mae o'n rhesymol syml i gallu fynd am dro. A wedyn jyst darganfod llefydd newydd, a dwi'n gobeithio, i fi y peth bwysig ydy bod ni yn parchu'r llefydd lle da ni'n mynd am dro yn anffodus. Mae yna lot o bethau wedi bod yn newyddion am pobl yn mynd fyny'r Wyddfa, lot o sbwriel o llefydd lle mae pobl yn cerdded o bethau. Mae hwnna'n mynd i ddigwydd yn amlwg. Sy'n ni'n dychmygu, mae lot o'r pobl sy'n mynd i fod yn y sefyllfa yna ydy pobl sydd ddim yn gyfarwydd efo'r byd natur a gyfarwydd efo'r awyr agored. Dwi'n mynd â bag sbwriel sbar efo fi bob tro dwi'n mynd am dro, dwi'n pigo un neu ddau peth, cos nid yn unig dwi eisiau gadael o fel nes i ffeindio, dwi eisiau gadael o'n well na nes i ffeindio fo mewn ffordd. So mae hwnna'n rhywbeth eitha neis, a mae hwnna'n cyfrannu wedyn i'r cymunedau sy'n byw yn yr ardaloedd yna hefyd. Trwy gadw'r lle'n lan a neis, mae'n cadw o'n lle braf i fynd a gallu mwynhau. Dwi'n meddwl, mae rhaid i ni ddysgu sut i barchu natur a ddysgu sut i fynd allan. Diolch yn gymlath, mae'n eitha hawdd i wneud hynna, ond mae o'n bwysig ar gyfer iechyd corfforol, iechyd meddwl ni. Da ni'n dibynnu arno fo, a da ni ddim yn sylwi hynna, da ni'n gweld ein hun fel, mae natur draw fan hyn, a da ni fan hyn. Ond mae yna gymaint o astudiaethau sydd wedi cael ei wneud o ran iechyd meddwl, a mae natur yn, diolch jyst yn rhywbeth neis i wneud,
mae o'n hanfodol i ni fel bodau dynol mwyn ein iechyd ni. A dwi'n licio beth sy'n dweud fanna bod ti wastad yn mynd â bag efo ti i adael o mewn sefyllfa gwell. Mae hwnna'n, ti'n bod lle bynnag da ni'n mynd i gerdded yn ardal, da ni'n gweld falle mwy a mwy o sbwriel, yn enwedig yn ystod y pandemig, mae o'n i'n sylwi mwy. Dwi'n meddwl o'n i'n sylwi mwy wrth gerdded, achos ti yn sylwi mwy ar wrth i ti ail ymweld ar rwle fwy nag unwaith, falle gen ddim yn rhywbeth ti'n neud yn gyson mynd am dro yn yr un lle o hyd, fel yn ystod y pandemig, o'n i'n sylwi mwy a mwy faint o rybys rili oedd yn yr afon wrth ymyl Machynlleth fan hyn, a faint o bobl oedd yn taflu pethau trwy ffenestri ceir yn amlwg, ti'n gwybod, a bobl yn amlwg wedi dod yn bell, ac wedyn taflu'r sbwriel yna, achos dwi'n gwybod bod y siope yna a'r llefydd bwyd yna ddim i cael yn yr ardal yma, ti'n gwybod, a mae o'n drist gweld y dinistyr sy'n digwydd, ond ie, mae'r syniad na fynd â bag efo ti, bod ti'n gwneud gwahaniaeth i fyd natur, ond hefyd yn gwneud gwahaniaeth i dy feddwl a dy gorff, mae hynna'n bwerus iawn, dwi'n meddwl. A o ti'n sôn fanna am tymor yr Hydref, o'n i'n mynd i ofyn i ti wan, achos falle bod ambell un o'n i'n meddwl, mae tymor yr Hydref, mae'n twyllu gynnar, mae'r tywydd yn troi, da ni jyst eisiau swatio mewn a pwtio dan fanced yn y soffa. Ond mae mor bwysig i ni amser yma'r flwyddyn hefyd, o ran yn iechyd meddwl ni, i fynd allan yn dydi, ac i mynd i brofi byd natur, fel mae'r lliwiau o'n amgylch ni newid, a yna gymaint o ddileit allwn ni gael yn ystod y tymor yma a'r gaeaf hefyd yn does, Brân. Ie, yn bendant, mae'r goleuni yn ystod y gaeaf yn enwedig yn rhywbeth rili arbennig, dwi'n meddwl. Fydd ffotograffwyr yn deitha ti, maen nhw'n disgwyl am tymor y gaeaf i mwyn cael y lluniau rili dramatig na, hyd yn oed y Hydref, fel ti'n dweud efo'r lliwiau. Dwi'n meddwl bod o'n holl bwysig, un o'r pethau dwi wedi bod yn trio wneud efo gwaith ydy rhoi bwcio amser cinio allan yn y calendar yn aml o awr, a wedyn, a dwi'n gorfod gadael y tŷ, dwi'n fforsio'n hyn i gadael y tŷ, a mynd am tro hyd yn oed, mae jyst yn hanner awr, be bynnag, jyst dos allan. A wedyn, fel ti'n neud o drosodd, mae'n dod yn rhywbeth, ti'n mynd i drwy'n meddwl, dwi'n cinio ar na i jyst pigod am dro bach, a mae'n rhywbeth, sy'n dod am fwy naturiol, cos, mae gola dyd, dwi bendant yn cael ei effeithio pan mae'n mynd yn dywyll yn gynnar, dwi'n gallu stryglo weithio, dwi'n ffeindio fan eitha anodd. Ond dwi'n meddwl fatha mae'n mynd allan am dro yn ystod y gola dydd, neu weithio dwi'n dechrau gweithio yn gynharach, so mae gennym fi allan cymryd brec cinio chydig bach hirach nag arfer neu rhywbeth i wneud y fwyaf o'r gola dydd hefyd. So, mae'n gorfodi ti i fynd allan fel yna. Ond mae yna lot o llefydd a hyd yn oed pan mae di bwrw glaw, os ti'n mynd i gweld yr afonydd, a mae'n mwy dramatig, yn rhywbeth eitha pwerus am gweld natur yn yr ystod yna. O'n i arfer mynd am dro yn aml pan o'n i'n fengach i Abergyn Gregyn, mae yna rhaeadr anhygoel yna, a yn y gaeaf, pryd oedd wedi bwrw glaw, ti'n cael diwrnod chydig bach fwy sych, a mynd i gweld y rhaeadr, mae'n gret. A mae rhywbeth hefyd am sŵn y dŵr yn disgyn ar sŵn yna, mae'n gwneud rhywbeth i dy feddwl di rwsut, mae'n ymlacio ti, os ti'n cael mewn iddo fo, mae'r sŵn mor cry, ti'n gallu meddwl am y byd arall hyd yn oed os ti isio. So, mae'n rhywbeth rili hyfryd am hynna. Wedyn, mae'r gaeaf yn amlwg efo'r machlud hael a deffro'r wawr yn gallu fod yn adegau eitha arbennig. A wedyn, mae eira i'r plant a'r teulu, mae'n mynd allan o'r eira yn rhywbeth, i'r teulu i gyd, cael bach o hwyl, yn amlwg bach yn ofalus o bethau lle ti'n troedio. Ti yn gallu cael lot o hwyl adeg yma'r flwyddyn, a be ni di ffeindio wedyn ydy pan ti yn dod nôl mewn i'r tŷ, mae cynhesrwydd a cael bach o maeth, cael rhywbeth flasus i bwyta rhywbeth wedyn. Ti'n teimlo fatha bod ti'n heiddi fo rwsut, a fel tris bach. Cael sioclad poeth neu swp neis, cawl neu beth. A mae'n just blasu gymaint yn well wedyn hefyd, so mae'n bendant yn werth i wneud i fynd allan. A mae yna rhywbeth fyna am, ti'n gwybod, pan ti'n cerdded yn y glaw, neu pan ti'n cerdded mewn tywydd garw, neu hyd yn oed pan ti ddim yn cynllunio mynd am dro yn y glaw, a ti'n cael dy ddal yn y glaw, dydy o'n deffro dy feddwl di a deffro dy gorff di, a ti'n teimlo yr un peth efo nofio gwyllt ac yn y blaen, ti'n gwybod, mae jyst bod allan yn yr elfennau yma, mae o wir yn deffro'n synhwyr yn ei dydy, a mae'n ei lles weithiau, mae'n ngŵr i'n enjoio mynd i redeg yn y glaw, enghraifft dwi ddim, ond ti'n gwybod, dydy o ddim i bawb, ond dwi wedi gweld yn hynny yn y gorffennol yn cael y nal allan yn y glaw, ac yn dechrau chwerthin, achos mae'n eitha doniol, achos dim byd allu di wneud amdano fo, ac actually,
fyswn ni probably ddim wedi dewis mynd allan i gerdded yn y glaw, ond dwi'n teimlo'n fel plentyn eto, ni'n yn gyffrous ac just yn effro, corff i gyd yn effro ar meddwl, ti'n gwybod? Ie, bendant, dwi'n un fath, dwi'n cael, fatha weithiau, dwi'n bod, fatha, os dwi'n bach yn fatha sadistig, ond dwi'n edrych ar y tywydd, fatha pan mae'n tywydd garw, dwi'n fatha, yes, o gallai fynd allan i cerdded. Dwi'n offi cerdded ar lan y môr pan mae'n bach yn wyll, a ti'n gallu gweld y tona a tymor, a jyst cael awyr iach, neu, dwi'n offi bod yn y mynyddoedd, a dwi wedi cael yn allan yn y mynyddoedd, lle mae wedi bod yn reit gwyllt, a cyn bellaf bod ti'n mynd rhoi dy hun mewn sefyllfa lle mae yna risg mawr i ti, neu mae yna perygl, a ti'n call am y beth. So, ti'n gallu really mwynhau dy hun allan yn teimlo rwy'r fel mae'r dy wyneb di, neu dwi wedi bod allan efo cenllysg, dwi'n cofio efo ffrind yn mynd allan i cerdded, a oedd storm enfawr o cenllysg yn disgyn. A oedd y ddau yn ni'n gorwedd ar y llawr. Oedd gennym ni'r ger, os oedden ni'n iawn, oedden ni ddigon gynnas, oedden ni'n saff. Oedden ni jyst yn chwerthu, cos oedd o just mor pwerus, oedd y gwynt di dod i fewn, oedd ti methu sefyll i fyny, oedd y gwynt mor gry. A oedd y ddau ni jyst yn gorwedd lawr yn chwerthu am ryw hanner awr, ddi stop. A hwnna sy'n neud y stori wedyn pan ti'n mynd ar diwedd y ddydd. Hwnna ti'n cofio. Fatha gweddill y taith gerdded, gallai bron ddim cofio be nath ddigwydd yn union. Oedd o'n teith eitha cyffredin, ond mae'r moment yna rhywbeth mae byth anghofio, a rhywbeth nath ni rhannu'r moment yna. Just cael bach o hwyl a peidio poeni amdano fo. Mae o werth buddsoddi os ti'n byw yng Nghymru mewn dillad call os fedri di a yn lwcus. Yn amlwg oedd prisiau ger mynydda na bod yn rhywbeth oedd yn ddrud iawn, ond mae prisiau wedi dod i lawr rhan. So, da ni yn gallu buddsoddi mewn pethau. Dio ddim yn gorfod costio lot fawr o arian i ti cael rhywbeth hanner call. A mae o werth o, cos y bydd ni wedi cael allan ohono yn y pen draw yn gret. Ond dwi wrth y modd bod yn yr amodau gwahanol. A mae'n newid lle ti'n gallu mynd ar yr un taith cerdded 100,000 o weithiau, a mae'r amodau a tymhora yn newid popeth, a ti'n gweld o fel gweld o'r newydd bron bob tro. Yn amlwg mae'r taith ddim yn newid gymaint yna, ond mae'n just pethau bach fel ti'n dweud, ti'n sylwi arnyn nhw, ti'n clywed yr adar, be di'r aderyn yna, be di'r coedan yna, be di'r sŵn yna, ni'n di sylwi ar y sŵn yr afon fanna, cos dwi'n cymryd o'n ganiataol bod yr afon yn ei sŵn, ond weithiau just hefyd ista lawr a just cymryd o i gyd fewn caed y lygad. Mae lot o pethau mae pobl yn sôn amdano rhywun, mae yna forest bathing a'r stwff yma sy'n rili dda i chi meddwl pobl. Caed y lygad, ista lawr, caed y lygad yn rwla, a just gwrando ar y sŵn. A ni wedi clywed pethau, oedd ti ddim, cos oedd ti rhy brysur yn edrych ar rhywbeth arall, a just cymryd yr amser na, dwi'n meddwl, dyna sy'n bwysig ar gyfer iechyd meddwl ydy cymryd amser i ni'n hunan a wneud beth sy'n wneud ni'n hapus, a wneud i sylwi allan mynd am dro. Ella di mynd am dro ddim ydy'r peth ti'n hoffi wneud, ond ella dos efo ffrind a wedyn ti di rhannu moment, a mae hwnna'n rhywbeth da ni gyd yn hoffi wneud o foment i gilydd. So, mae o ddim o'r heibrwydd just am mynd am dro, ti'n gallu wneud o mewn amryw o ffyrdd sy'n gallu gweithio i ti. Ffantastig, cyngor da fyna. A cyn i ni gloi falle, o'n i'n mynd i holi ti am the top tips di mewn ffordd i bobl sy'n eisiau mynd allan i gerdded o ran diogelwch, llefydd i fynd, llefydd i beidio mynd falle wan yn ystod tymor y gaea, achos mae yna gymaint o, fel ti wedi sôn yn y newyddion, y bobl yn cael damweiniau ac yn y blaen, a mae eisiau ni fod yn ofalus, a da ni'n lwcus iawn yma yng Nghymru, mae gennym ni gymaint o lefydd anhygoel ar garreg y drws, ond mae eisiau ni fod yn synhwyrol yn does hefyd, achos mae pethau'n gallu newid yn sydyn, felly lle di rannu dy gyngor di falle ar gyfer pobl sydd wedi cael ei ysbrydoli wan i fynd allan i gerdded. Bendant. Mae yna wefan rili da i mentro'n gall ydi o Be Adventure Smart, so mae werth edrych ar hwnna. Mae'n gofyn 3 cwestiwn i ti. Wyt ti'n gwybod beth yw'r tywydd? Ddim just beth yw'r tywydd. Os ti yn ganol Llanberis a ti eisiau mynd fyny'r Wyddfa, mae'r tywydd yn mynd i fod yn wahanol iawn yn Llanberis a fyny'r Wyddfa. So, gallu fod yn ddwrnod braf pan ti'n cychwyn, ond pan ti ar y topia yna, mae'n gallu fod yn wahanol iawn. So, mae'n just gofyn y 3 cwestiwn yna. Oes gen ti'r ger ti angen i fynd ar y taith gerdded yna? A oes gen ti'r dealltwriaeth hefyd i fynd ar y taith gerdded yna? Fel ni'n dweud, mae rhai pobl, mae yna rhai llwybra sydd yn glir a mae wedi cael ei marcio, mae'n rili hawdd, ond weithiau ti angen map a cwmpaw, mae'n dibynnu ar beth i sgiliau chdi a gweithio o fewn beth sgyn ti o rhan dealltwriaeth, dwi'n meddwl. A mae yna ffyrdd gellu a hangu neu hynna, da ni'n rhedeg cyrsiau fforddiant, yn deud allan map a pethau, so os ti eisiau dysgu'r sgiliau yna, mae o'n bosib hefyd.
Ond sticio i be ti'n teimlo'n gyfforddus rili yn eich dy hun, a dos a ffôn efo, dwi wastad yn mynd â ffôn efo llawn batri a mynd â un o'r chargers bach na os dwi'n mynd am dro hir hefyd, rhag ofn bod 'na wbath yn digwydd, a dwi'n mynd â, sy'n ni'n licio dangos, mae mag i'n huge, cos dwi'n mynd â ger sbar hefyd, cos mae di digwydd i fi lle dwi wedi ffeindio pobl eraill ar y mynydd mewn traffarth hefyd, a dwi wedi gallu helpu nhw allan, a mae hwnna wedi bod yn rhywbeth eitha neis, ddim bod fi wedi bwriadu wneud hynna ar y dechrau, ond mae wedi digwydd i fi hefyd bod lle dwi wedi colli het, o'n i wedi tynnu het i ffwrdd, gwynt mawr yn dod, het yn mynd i ffwrdd, a lwcus bod genna fi un sbar yn y bac wedyn jyst i roed ymlaen lle. So sy'n ni'n dweud, mae lot o'r cyngor ar-lein ar mentro'n gall yn peth rili dynyddiol. A sy'n ni'n dweud, os ti'n mynd hyderus, dos efo grŵp cerdded, mae yna ddigon o grwpiau cerdded, mae Ramblers yn amlwg efo grwpiau cerdded, mae yna grwpiau cerdded ar hyd y lle i gyd, a mae yna lot o llefydd gret i fynd, neu yn y gaea, ella, os mae'r tywydd yn garw, neu os mae'n edrych yn garw, paid a mynd fyny'r mynyddoedd mawr, dos am dro ar hyd o'r arfordir, neu dos i'r lan am môr, neu rhywbeth, mae yna ddigon o llefydd hyfryd i fynd am dro, dwi wastad yn offi mynd i Niwbwrch, neu Ynys Llanddwyn, neu rhywle ti'n edrych yn ôl dros y mynyddoedd, so hyd yn oed pan mae'r tywydd yn garw, diwm cweit mor ddrwg fel arfer lawr ar y traethau, neu Harlach neu rhywle fel yna sy'n lle dwi'n hoff iawn ohono fo i gerdded. Da ni'n lwcus, mae gennym ni ddigon o dewis o llefydd da i gerdded, a mae yna lot o wybodaeth ar-lein, mae yna wefan Ramblers, mae yna apps, o'n i'n edrych ar app oedd y mrawd, neu jyst cael sgan yn sydyn, ond All Trails oedd y mrawd wedi bod yn defnyddio, a diom yn rili cerddor mawr fatha fi, so mae o'n bach o wahanol, so mae yna lot o apps am ddim, a ti'n gallu cael golwg ar hynna, ond yn amlwg paid â gor-dibynnu ar technoleg weithiau, sy'n ni'n deud, cos batri ffôn yn mynd, a wedyn ti mewn trafferth mwy sydyn, ond mae'r llwybr arfordir yn gret, mae wefan nhw efo llwyth o wybodaeth ar llefydd i fynd, mae'r parciau hefyd efo llefydd lle maen nhw'n dweud llwybra mwy hygyrch, so diolch yn gorau fod yn llwybr i ben mynydd, so hen ddigon o dewis yna, a mae'r wefannau yma'n bob man efo gwybodaeth gret yn enw. Ffantastig. O, diolch o galon i ti, Brân, a dwi'n mor ddiolchgar i ti am ysgogi ni, dwi'n meddwl. Ti wedi ysgogi fi bendant wan, cyn i fi gael bwyd. Dwi'n allan am dro bach. A diolch am rannu dy brofiad hefyd a rhannu sut mae o wedi helpu ti o ran dy iechyd meddwl hefyd, a dwi'n siŵr bod yna gymaint o'n ni'n gallu ddieithu fo hynna. Felly, diolch o galon i ti, a pob lwc i chi efo'r gwaith yn Ramblers Cymru, a byddwn ni'n edrych ar be da chi'n neud. Felly, a gobeithio welai di ryw ddwrnod i fynd am dro. Bendant, a tagiwch ni ar cyfryngau cymdeithasol hefyd os da chi'n mynd am dro, da ni wrth i bod yn gweld lle mae pobl yn mynd a gweld pobl yn mwynhau. Dwi'n siŵr wnawn ni. A diolch yn fawr iawn i ti eto o ran meddwl.org am dy gyfraniad heddiw. Diolch yn fawr iawn. Pob hwyl. Hwyl. Ta-ra!